Tuyo ka po diri. Na, straight. Nazreo. Drive kayong? Tuyo, tuyo. Sige, tuyok yung. Na. Na. Okay, straight. Ganahan ako pa. Tunan. Itunan. Wala da. Oh. Drive kayong? Sige yung, tarungan drive yung. Beep beep. Islita na ko ano, kanina islita kana. Pislita raw yung, pislita. Hala, natingog. Islita pa. Pislita pa daw yung. Motor, islita. Pislita yung. Yung. Pislita ba? Patingog. Tiga na. Dok, nanganad na. Murag trok na yung. Lapit na mabot. Nauban mo sa kuwan? Ha? Nasa diri. Kunade rin sir, na may nabili niya nga bag. Sa patuloy sila, pag-usap sila. Sa bato tingog eh. Tingog ka. Oo, punya na. Tingog ka yung, tingog ka. Ah. Sige pa raw, sige. Tingog ka pa. Upawa sila.